Tudi sa GB. Tudi sa GB. Programa na mapaabot asin mapaliwanag kan mga lakdang panglehislatura. Na dinara asin pinadrinuhan ni Albay 2nd District Representative Joey Sarte Salceda sa Kongreso kan Pilipinas. Tudi sa GB. Tudi sa GB. Madiskutir kan manlain-lain na programa, plano asin aktibidad kan Tudi Congressional Office na may katuyuhan na makatabang sa pagpapalangkaw sa sosyo-ekonomikong kamugtakan kang namamanwaan. Tudi sa GB, bihikulo kan barangay asin namamanwaan na ipahayag ang sa indang mga inagrangay asin kahagadan na kaipuhan masimbagan kan mga nanunungdan. Tudi sa GB. Tudi sa GB. Impormasyon, edukasyon, aksyon. Mga tugang maray na hapon pagkarare sa gabos ng mga paraantabay. Sabado po ngunyan. Kabangaan na naman so June adi. Yug-yugod mo yan. Pero sana piparos-paros an aldaw. Muna mo kaya no, i-enroll na naman. Ini po ang programang Tudi sa GB. Albay ahead, angat ang lahat. Ang programang ini ato sendo sa karahayang buot kan opisina ni Albay 2nd District Congressman Joey Sarte Salceda. Ini po ang sendong amigo sa radyo. Edwin Taralda po. Mag-iba-iba kita sa Gudyan alas 5 nin hapon. Sa lado technical si Nemes Flora. Sa IT si Jerome Martinez. Sa production department si Shiana May Leron. Kami po kabos, minapaabot sendo nin pataratara pangungumusta ngunyan na hapon na ini. Sa kabos na lugar na pigabot kan sa tuyang broadcast. Ang samuyang pagpapaabot sendo nin pangungumusta ngunyan. Mga nakatutok man sa DCGB News Online, DCGB app, Facebook Live, Instagram, YouTube, traditional radio, asin iba pang social media platform. And sa gabos na pigabot kan sa tuyang broadcast sa region-wide and worldwide. Ay, by the way pala, nanonalingwang ko sa bagong aga na bation. So, ano nga rin kayo ni? Aki ni Pading Arjon Mayor dyan sa Bakakay. Sorry pa day ko na greet ka subago. Ngunya na sana. Ngunyan ko na sana i-greet. So, aki mo na nag-graduar. Sen ito. Ito na. Ngunyan pala sa graduation sa UST adi. Iyan. Mary Joy Sambahon. Yan. Happy graduation tabi.
ngunya na aldaw na ini. Mga taga dyan sa UST, Legazpi, happy graduation po. Ano na ini? Sa high school ini o names or college? College? Ngunyan ang graduation? Yo, nainot na pala. Anyway, yan ang Mary Joy Sambahon yan sa Makakay. Happy graduation, Tabi. And congratulations. Ali yan sa imong mga magurang, mga tugang, and gabos-gabos. Na mga reyaon dyan sa indong lugar. Hindi kita ugari makapasiring dyan. May duro distansya. Okay. Ayan. So iba, sa mga masunod pa, magraduar. Ayan. Anyway, thank you. Sabi nga na kayan, salamat. Agpasalamat ka mo sa mga magurang nindo na iyo ang nagmaliugot, nagsakripisyo, gabos na mapaeskwela ka mo. Ayan. Mga maswerte ining mga akin ini na tsinagaan kan mga magurang na magpakagraduar sa sendang nakuang o gustong kurso. Yan. Mga maswerte bagayan. So iba, desidido man ko ta na mag-eskwela. No di, tika po sa mga magurang. Irakman. Pero ani ba talagang minapursigir na makapag-eskwela? Tsitsagaan. Itong pigaapod na working student. Sabi nga na kayan, magtinda ngayaki kung ano na sa ng mga merchandise pagkahapon ang eskwela. Totoo yan, tatanems, na ang pag-eskwela, bako mang paurumbasan. Bako man yung 100 meter dash, regardless kung perang taon ka. Bastang tiyagaan mong maka-eskwela ka, makatapos ka. Iyan, kung baga, makuamo ang sa imong goal, ang sa imong pangaturugan. De baling abutan ka ngaya, gurang na ngaya, 20 anyos na ngaya, elementary pa sana, so what? Iba nga ni mga gurang, senior na, minatapos pasanakan sa indang pag-aadal sa college, takan panahon, tika po man baya, then nagpamilya, sumang aki ingon ang tinawang ki-priority na magpakatapos. Ngunyan nga mga aki, tarapos naman kamo. Ako nga mainguwa man na makatapos ki Sierra High School o bien makatapos ki college. Ano man, kung alambawa nga may edad ka na, dispis ka pa sa namin ako aki na nakako aki diploma. Iba nga ni ibaga dyan, kung baga sa pagtrabaho, retirable na, dispis pa siya na nakapasar nga sa kung anong mga board examination. Ito bagang iso sa bar exam, 64 years old, nakapasar. Hindi naman siya makalaog sa government service ta 65 and retirement age. Pwede siya mag-practice privately. Yan. So, again, congratulations, Tabi, sa mga naggraduar and maggraduar pa sana. Yan. Sabi nga kayan, puon pa sa na iyan kan sa indong journey. Iyo. Siyempre, makalagkalag ka mo kung sain ka mo makulukar.
Sabi nga na kayan, learning or education is a lifetime process. It doesn't follow na ang formal education, totoo, nakukuata sa four corners kan classroom. But, ang learning or ang edukasyon, maski out of school, nakakaukod kita. By experience or kung anong paagi. Ayan. Kaya, totoo na sa luwas, dahil ka man makakakuha ki diploma. Pero may kananggad sa pigapod na in school. Formal education. Ayan. Okay. So, natatawan ta sa nakidalan tabi ng mga tugang because sabi ta na nga ni kayan, ngunya na mga panahon, iyo na an oras kan paggraduar kan mga estudyante. So iba, July pa magraduar. Maalat pa sinda kisang bulan. Pero taod-taod nindo. Sabi nga kan, waiting. Ayan. Maalat pa. Okay? O sige. 20 minutos po makalampas an alas 4 nin pagkahapon. Hali kita dyan sa ICR Kasubago. And ongoing pangunyan an championship game duman sa AUKA, Alba Universities and Colleges Athletic Association first season. Puro championship game ngunyan. An Kasubago, nailing ko Sugugon Central School sa elementary category, garoyo ang nag-champion. Hindi ko siya na masyerto, binayaan ko Kasubagong aga. So, sa high school, women's category, pwerte sulaban kan Daraga high school kontra sa Orosite. Gana sa Orosite, di iton sana. Sulamang. Tapos, sa women's category, gana man so BU kontra sa San Jose Community College. Bata, last 1 minute, dit pang magpuroniti, mga babae ito. Hindi kung nagkakurulugan gayod, dit pang magpuroniti, si duwang player, magtigsaro, thrown out of the court. Ano pa maketo? Para seconds to play naman sana. Congratulations. Ngunya na hapon, taon-taon pa sa nabinayaan ko, so kawat kan Daraga National High School kontra sa Amando Coppy College High School. Inda ko ngunyan kon patapos na. So, kawat. And last game, college, Bicol University kontra sa Amando Coppy College naman. Pwerte naman ining kawat. Baka abutan ko pa. Ayan, ano? So, anyway, congratulations sa mga winners and sa mga nag-champion, next time, pwede pa. Kung igwa pa ki second season kan AUKA. Hopefully, igwa pa. Ano? So mga organizers tabi kayo ni sa panginot ni Commissioner Ronnie Ricafort na-interview tabaga ito digdio kan enot. Salamat na maray tabi and magayon ini at least na didiskubrita ang mga talent kan mga aki. Ta ngunyan na ngunyan, surunod-sunod ang mga pakawat. Ta break baya, deng eskwela. Kaya maski sa inka dumuman, may mga patornament. Diyan sa 3rd District,
sa pangangayanot ni Mayor Adrian Salceda kan Pulangi, nakipagtabangan kay Alcalde Das Maronilla kan Libon, igwa dyan ki ongoing, napakawat, may 3x3, tatluhan. Oh. Yan, apwera yan sa mga iba pang mga banwaan na pirming kasabay si Mayor Adrian Salceda sa mga sponsor kan mga pakawat. Ayan, ano? That is aside kan mga programa na pangkabuhayan. Apera yan, natangaya, puro na sa nangya pabasketball. Dahil man tabi, igwa po ki mga programang pangkabuhayan. Pagtanom. Tapos, skills training. O yan na sa TESDA. Livelihood assistance. Gabos. Aktibong maredyan si Mayor Adrian Salceda sa 3rd District. Not only in Pulangi. Yan. Muya niya na maging angat ang lahat. Diyan sa Pulangi and sa 3rd District kan Albay. That's why dakulo ng mga programa tabi ang pig-initiate diyan sa lugar na yan. Ano? Yan. Sa pakikipagtabangan sa mga government agencies, siring sa DOLE, sa DSWD, sa TESDA, and iba pang mga agencies kan gobyerno. Magayon ang collaboration. Magayon ang partnership. Tanganing mapakinabangan kan mga namamanuhaan ang mga programa kan gobyerno. Bako ngaya sa alat ngo na. Yan na si Jenny Matthew. Yan ba si Jenny Matthew? Dahil na. I see. Okay. Apa dah tabi si o yan si Shiana May? Shiana May? Tabi, mare tabi, dumingdi ka, tabi, di ka man mag-guest sa kuya, ano dawaan? Okay, sige. Taon-taon mga tugang, mabalik po kita. An oras hatod sa Indokang Knorr Broth Cubes. Gawing meaty sarap ang tinola with Knorr Chicken Cubes. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Mahigos, makinabang, madali mandulukan. Dako lang napatunayan sa tuyang namatean. Magpadagos ang serbisyo na pinunan. Pabuluson ang burabot, ning kauswagan. Serbisyong may puso yan. J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Jazzy Jessup Salceda. Jazzy Jessup Salceda. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan 3rd Distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Kap ikana. Adrian Salceda, pagkas
Yan, madali sa nata, may na-pildit digdi o, paano na ini? Ano, clear button? Clear button ini, oh. Hindi po. Ano? Okay. Play mo na po. Okay, sige raw. Don't think sorry's easily said. Don't try turning tables instead. You've taken lots of chances before, but I ain't gonna give any more. Don't ask me, that's how it goes. 'Cause part of me knows what you're thinking. Don't say words you're gonna regret. Sige, so diretso na po katakan sa tuyang pag-restorya digdi sa 2D sa GP. Albay ahead, angat ang lahat. Kansarong aldaw, nagkaigwanin turnover dyan sa Department of Health. Ano? Yan. Turnover of land ambulance type 1. Yan. Nagkaperang mga LGU and recipientes kani. Ano nga yata land ambulance? Igwa man po kipigapod pa anong sea ambulance. Sea ambulance sa dagat. Ining land ambulance type 1, so nailing tadigi sa daga na sigaan parasad pasadyano, sigaan warangwang. Ayan. Kumpleto yan. Aram nindo mga tugang, ang mga ambulansya, may mga type yan. Type 1, type 2, type 3, type 4. Ang type 4, so talagang pandiurag na nanggadayan dyan. Kumpleto na yan. Kumpleto na. Dahil pa man kandigdi sa tuya, sa ibang nasyon, igwa na ka yan. May ano nga ni, yan ang air ambulance. Kailan ka na kayan, Tata Nems? Aeroplano, pero ambulansya, so mga pigi airlift baga, lilo na sa aeroplano, ambulansya yan. Kumpleto dyan, may paramedic, may nurse, may doktor, tapos sa laog kan aeroplano, kumpleto kigamit, kung airlift. Igwa na ka ito digyan na buminaba ka ito, sa mga pig airlift ka ito. O ganyan, uning pig turnover kan DOH. Iyan po, through the effort of Congressman Joey Sarte Salceda na makakonsigir nin budget para sa pag-purchase, pagbakal nin mga ambulansya. Nakuluno na ngayang ambulansya, naluluma man tabi iyan na ambulansya ngayon. Mas marengani na ang mga LGU igwa kinagkaparang ambulansya. Takun paharayo man sa mahal na Diyos, igwa kitakipigaapod na mass casualty incident, MCI na pigaapod. Kaya po andyan ang dakulman na ambulansya before na mag-abot ang mga responder hali sa ibang lugar. Sa ambulansya mga tugang, saro man sa ng pasyente ang dapat na laog.
di man pwede dua o tulo. Saro man sa natabi. That's why mailing nindo sa mga ambulansya, saro man sa na dyan anyaon na stretcher. Solely for one victim only. Kung duwa, paano ka makaperform dyan kung ma-perform ka kan mga first aid, CPR, etc. Periuto na kamo dyan. That's why saro man sana ang bibugtak dyan. Iyo. So, dakula po initabing tabang sa mga LGU na madagdagan ang sa indang ambulansya tanganing makapag-serbi lalo sa indang mga konstituentes. Yan. Bako, sa mga RHU, Rural Health Unit, kay po ang tabi iyan. Ilalo na sa mga district hospital. So, salamat na maray tabi. Saro nga na sa recipient, kundi ako nasa sa Alcalde June Aguas, kan Santo Domingo. Pati gayod si, iwa pa dyan sa first district, na recipient kay ning land ambulance. Digdiman, garo si Mayor Kaloy Baldo kan Kamalig. Garong igwamang ki sarong ambulansya. Nagkapit itong ambulansya na ipig turnover kan na DOH sa mga yan ang RHU, sa mga LGU. Dakulang tabang tabi iyan. Iyan. Ang salud, sarap po yan sa mga priority ni Kong Joey. Ang maray na salud, kan mga namamanuaan, saro iyan sa mga pigtatawan ni prioridad ni Kong Joey. Aside ka yan, ining mga pig-aapudtang clinic, mga health center, saro man iyan sa pigtatawan niya nin priority. Yan. Ito bagang pigapod na super health center. Yan. Kasarabay kan mga covered court. Yan. Later on, iyon na iyan ang mangyayari. Dapat, kung pwede pa sana sa mga barangay, ano bang ang mga barangay? Igwa na mga ambulansya baga. Sindaman ang mga first responder. Ayos baga. So, salamat na maray tabi. Salamat na maray tabi. Ayan. Dakul pa ang maarabot. More to come. That's why sige sana ang kolaborasyon, ang pakikipagtabangan kan mga opisyales kan gobyerno. Ini po ang karahayan kan nagkakatarabangan ang lambang mga lideres. Tamadali ang pagbulos kan mga mihoras. Para sa interes kan sa indang mga sakop na konstituentes. Takon sige ang iriwal, sige ang sirintikan kan mga lideres tadig di sa tuya, anay ipitabi mga tugang su mga tao na de-deprive sinda kan mga services na dapat may tao. Bako, dakul ki mga ehemplo mga tugang na
Dahil nagkasurundo ang mga leaders tadig di sa tuya. Ang mga proyekto na uulang. Ang mga programa na supposedly pakikinabangan kan mga tao na pipindyente. Na minaluwas, lugod, sa mga proyekto na nakatindog na, ready for occupancy, dahil man nagagamit because of politics. Dakol ba kita dyan, nagiging white elephant lugod ang mga proyekto. Pakaw, dakol kitang mga naiiling na araw kayan, pindyente, pigpaparaturubuan na lamang ki mga awot, aralang dahil matiyo na, taday lamang nagkaralimpiyahan, taday mamaya nagagamit because of politics. Iyan ang mga naiiling tadig di sa tuya na mga proyekto na dapat pakinabangan kan mga tao, ginastusan kan gobyerno, sa paagi nin buwis kan mga tao, na dapat sa mga tao man ang makinabang, dai nangyayari dalan sa iriwal kan mga lideresta. Iyan ang problema, no? Pero kung magkasurundo sana, ang mga ini, gayod, mailing tadigdi sa tuya ang dakulaon na pagbabago. Ang dakulaon na progreso, digdi po sa tuyang kapalibutan, natata sa ibang lugar. Natata sa ibang lugar, dahil problema, because sararo ang mga leaders duman. Dahil sinda nagbabaranggaan. Dahil nagbabaranggaan, dahil nagsisirentikan. Everybody happy. Kaya, mga tao, nauugmaman. Pero igwamang ki mga lugar, na because of politics, pindyente ang mga programa. To the extent na ang minasuffer kan pagtios sa mga constituentes. Sa next year, election time na naman. Election time na naman, maralaban-laban na naman ang mga ini. Maralaban-laban naman sinda. Ayan. Taan iba pa mga tugang narareparo tadigdi. It's not the interest of the people, kundi it's their personal interest. Iyan ay narareparo ko man iyan. Anong ipiglalaban mo? Iba nagsasabi, muyang ekan makapoder, tanganing maportiran sa negosyo. Maportiran nga sa negosyo. Dahil nga ki makahalo sa inda. So iba man, muya kayang makandidato, tanganing ngayang sa iya man ngaya ang mga proyekto. While sa iba, ang sistema is yan? O yan ang talagang udok sa buot. Udok sa buot ang pagserbi. Yan. May mga tawong iba-ibang klase pa, Iba-iba. Pero ba mang baga, ngaya nagpuon sa yan ang pagsurserbi, yan. Later on, naka-acquire ki mga properties
nagyaman na, lingaw na sa mga tao. Yan sana. Kaya next year, mga tugang, iling-ilingon ta naman kung sara irisay, ining mga nag-o-offer kan sa indang serbisyo. Bako sana sa lokal, kundi pati sa lado nasyonal. Yan. Dakul na kinagpapamati na may intensyon na magkandidato. At ini mga tao, ini puro inipirakan. Puro mga kwarta. May nailing ako, mga dating nagserbi na. Ngunyan, nagpapuon na naman. Gamit ang radyo, gamit ang social media. Ayan. Ano pa man kung baga mga mayamano na? Anong panindan poder? Yung ibig sasabi na may mga bagay na kaipuan sindang protiran. Sunigosyo ninda. Yung baga, tapos mas lalo pang makakuha kinegosyo. Through projects. Yan. Mga matindi idigdi man sa lokal, iyo man iyan ang nailing. Ata nang, sabi nga ni kayan, ata nang ngayang iguana, muya pang magkabig. Imbis ngayang dinababulgar so pagkatawo, mababulgar, tanagburubuntog sa politika. Ayan. So, nasa tao manggila yun. Ang pagdesisyon kung ano ang sa endang buot. Kung nailinginda, kung sabi nga kan, so lesser evil. Tapuro man iyan tabi, may mga kakundian. No one is immaculate. No one is kumbaga daing digta. Gabos kita para kasala. Iyo. Pero sabi ka ba, so medyo nga diit ang kasalan. Lesser evil, kung baga. Yan. So, sabagay, maski gura ano mong taram ano yan? O yan ang money dictates. Iyo yan ang sistema, money dictates. Iyo manggarara yan. Okay. Sige. Bueno. So, diretso po kita kan sa tuyang mga pag-restorya. Digi po sa tuyang programang 2D sa GB. Oy, pait pag-araray tabi ngunyan tupad orientation. Ayan. Yan. Ini-appear ini sa Albay Young Farmers Organization na sa edible landscaping dakulo na na pakinabangan Ayan, Okay? Ito na, ano yan? Ano ini ang kan amigo ta? Ayan. So,
sabi ko nga ni, mga tugang, dakol ining mga programa na dapat ibalangibog sa mga namamanuaan. Ini suspend ini kong Joey, pon pa kay ito. Sagod ngo niyan, ining Albay Young Farmers Organization, sa paginginot ni Joshua Barcelon, aloy naman ini, napig-implementar. Mala nga ni, season 5 na, but sabi yun, 5 years na. Sa mga barangay ini. And, dako lang pakinabang tabi ini. Dako lang pakinabang tabi ini, oh. Ayan. Iyan ang mga programa na talagang suited sa pangangiipo kan mga namamanuaan. So, let us support this program tabi sa mga barangay because this is for us. Ini para sa tuya man sana tabi. And kay puan masana an igos-igos. Ano? An pag tarabang-tabang kan lambang saro. Tan ano man dyan na ma-produce mo, sendo man sa natabi. Dahil man dyan makikiagaw sa iba. Dahil man makikiagaw dyan. Mag-igos ka, kung magprodukto, sa imo man tabi yan. Unless otherwise na may mga surplus, yan, pwede ninong ipabakal. But for the meantime, iyan supigapod ng pagkain sa mesa. Yan, pagkain sa mesa. Sa lambang pamilya. Dahil ka na mabakala yan, mga okra ngayon, mga gulayo na yan. Dahil ka na ta, kung may pananom ka dyan, sendo man siya natabi yan. An kay puan sa naman tabi, dit na igos-igos. May mga bakanting lote sa barangay, gamiton mo na tabi nindo. Ayan. May mga ayuda man ang gobyernong ipigtatao, para sa indo man sa natabi yan. Makatipid-tipid ka na lamang. An itanom nindo so mga pigkukonsumo arual daw. Kamatis, talong, pechay, repolyo. O yan ang mga kalunggay na yan. Minaturubo na sana yan dyan. Lubi-lubi, yaon sana dyan. Pag medyo mareray bagaan produkto, dakulao ng bagay iyan. Dakulao ng bagay iyan because pwedeng ikapabakal nindo, iwa ka mo cooperative. O yan nga na dyan sa Daraga baga. Daraga, may piga-apod yan na night market. Ano nga, burubangge yan? Kaya nga ni, night? Pag nga alas 6 ang banggi, sagod na mag-aga, alas 6, okay na ano? O alas 7, si Sarado maganda na po naman sa Torrebio Perez, ano? Sagod naman sa Poro, yaon dyan sa mga paratsinda. Arali iyan sa so talagang primerong pudo. Pa nag-agi yan sa ikaduwang kamot o ikatulong kamot. So mismong nagtataranom, iyo an minabiklad kan sa indang mga paninda dyan. So mga kinuangon niya na hapon, nga kamate, suwa o kung ano dyan, pagkabanggi, ka mo dyan, magbakal ka mo, tabaratuhon,
mga paninda, mga gugulayon. Para sa iba man, ang pahit, pipuaran. Ha? Ayan nga, pirang, guranong nga yan. Ha? Guranong nga yan. Sarong kanastrong suwa o kamatis. Bakalong ko na nga. Di ka na magpara alat. O yan, piga po, na segunda mano. Ha? Binakal niya kay 20 ang kilo, ipapabakal niya 30. Di may gis, nadilin siya. Totoo, mananggad. Di ka na magparaalat. Madali yun. Boundary katulos. Pagkaaga, so binakal niya kasubanggi, ipapabakal mo niya na aga, umintado na. Yan. Pero ang kagayunan is, ano yan? O yan ang talagang labas ang mga produkto. So, yan. Yan ang karahayan kaan. So, pwede taman ang gibuhon. Kaya ni ang gobyerno nag-o-offer kay mga programa para sa mga kabataan, para sa mga yan ang mga mother. Ayan, approbate siya ng tatabi yan. Dayan, para masana sa tuya. Ayaw, para sa pamilya ta masana. Makaminus-minus na lamang kita sa gastos. Okay? Happy Father's Day palantabi sa aga. Pati kay Father, Happy Father's Day. Ano? Tanong man. Ang ipig sabi ko kung siya na pade, pade, ama. Hindi ka pa man pwedeng apo doon na Happy Father's Day. Hindi ka pa man. Madali ka na. Kaya singagaw na, singagaw. Salamat po, kasi ano pagantabay. Today sa GB, Albay Ahead, angat ang lahat. Sa indung nadango